Yar baade Maungdaw Daily News hoódde media híbattu ekkán hóbor publish goijjé. De hóbor ekkán statement. Statement yián de asé Rohingyar 28uwá party ye yián bair goijjé de. Rohingyar organization party, añctouwá party bóle e statement yián bair goijjé de, Mog bagir héçe likké de, hás gorí. Añí agottú baiththá gorí onoráre muhim hotá gán buzái di, baade kissú hotá hoiyúm. Rohingyar 28uwá party ye miliyóre de asé Mog bagire aros goijjé de. Tarik óiye de December 23 tarik, 2024, aijjar tarik. Buijjó né? Nisottú leké de Arkanor maze de asé Rohingya ókkole insáf faibolla, oinno oinno koumor dhoilla de asé hók faibolla, cánti faibolla, ar de asé Rohingya óite loiyóre de asé, mani, oinno oinno koum ókkol zendilla de asé, Arkanor maze de asé cánti gorí roiyé endilla cánti faibolla, hók faibolla, wagaira wagaira, mani, nowán aiccélla loiyóre bóle, nowán aiccélla loiyóre, endilla endilla nowán aiccélla loiyóre, Rohingyar 28uwá party ye miliyóre Mog bagi er hañsé de asé, e statement yián likíyóre aros goijjé diya. Nowán aiccélla hoiyé de hínor maze, e uottú hoiyé de hotá hín, buijjó né? Tóile, hoóñtte yián, sinkada yián bair goijjé de, Rohingyar 28uwá party miliyóre 23 tarik aijja, 23 tarik December 2024 din, statement yián nelaiyóre de asé Mog bagire aros goijjé de. Yiánor maze, nowán aiccélla asé. Rohingyar hók óite oinno oinno mani koumor dhoilla yáre de asé Rohingya, hók fán, cánti gorí táibar fán, Rohingyar hók dibolla, Rohingyar de asé hána wagaira iín dibolla, baade zulum wagaira ókkol óiye de iínor de asé azadi sáñte iínor cek goittó dibolla, wagaira, wagaira, wagaira iín de asé, endilla, nowán aiccélla loiyóre de asé, Rohingyar 28uwá tonzime Mog bagir hañsé statement tuliyóre aros goijjé de. Mog bagir hañsé hát jur, hát jur, hát jur tiyé hóbor diriya, hát jur, hát jur gorí de asé, ítara, aros goijjé de Mog bagir hotá, buijjó né? Tóile yiánor honókkan juab Mog bagiye no de bóle. Rohingyar 28uwá party ye hát jur gorí ore Mog bagittú de asé, hók maigge diri. Tóile Moge yiánor honókkan juab no de, no dibo. Tóile yiánor maáni óilde baiththár maze eddur, añí beci lamba no zai. Añáttu foriyóre corom lagedde yián, koumore buzái dibolla, lekóiyattú corom no lage hotá yián, añáttu corom lagedde hás gorí. Rohingyar endilla, siyasotore buzé de, en elomdar manúic, endilla fora liká, Rohingyattu de asé, ar ítara dóilla endilla senior foraiyar nái, elle buzóiya nái, elomdar nái, tará nize nize dawa goré de. Aijja héndilla héttor Rohingyar héttor elomdar ókkole uggúa duwa no, 28uwá tonzime statement lekíyóre Mog bagir hañsé de asé, bó maga goré de, Mog bagittú hók mage de, Mog bagittú cánti mage de, hondilla begairitta hotá. Añí yián corom lage de, añí héddur lamba gorí onoré buzái no didde. Añáttu buzái dibolla corom lage de, bazi ókkol baiththár maze buzó. Mog bagi yiánor lati mari mikká félai, kiyá honó juab no de, hoór, eçé lekí diye. Tará fori zano, forile onora buzi fariba, detail buzi fariba, añí detail no hoóir. Detail hoite añáttu corom lage, hotá buijjó né? Almuhim, iín Rohingyar, ki hoitam, Rohingyar murubbi ókkolottú ítara nize nize hoó de ítara akol bon, nize nize hoó de añára buzóiya, nize nize hoó de añára elomdar, añárar bútore Rohingyar uore buzóiya nái, Arkanor zominor maze honó kessú gorá óile añára beci goijjum de, eçé honó kessú gorí no faribo. Tará nize nize dawa goré diya. Te héndilla hodún buzóiya, Rohingyar koumor murubbi ókkole zodi hodún Mog bagir terrorist group or hañsé zaiyóre statement lekíyóre zodi 28uwá party Mog bagir bó maga gorer, Mog bagir fo dórer, Mog bagittú, Mog bagir aros gorer hoilé, tarár izzottán tará nize bazi duniyar meçi maze mithai dibar no. Tarár izzot tará mithai félaibar no, bazi ókkol. Hondilla begairitta hotá. Hé? Tuáñra aijja 60-70 bosór fán furusot faiyóre Rohingya koumolla tuáñrattú na yián gorí fara no accíl de. Mog bagittú, Mog ókkolottú tuáñrattú hók maga óito de. Ó Rohingyar murubbi ókkol, ettór begairitta hotá. En háiya corom sára hotá. Tuáñra de lati mari ere Mog bagi juab no de, yián ore lekí diyo. Yián honó juab no de, no dibo ítara. Mog bagiye hon diyóre Arkanore azad gorí tuáñrare hók dito, Rohingyare, Rohingya hoi mainto, tuáñrare eçe bák dibolla. Tuáñra bák yián, tará to magor de. Auzubillahi minash shaitan, beci dhoóñr coromor hotá, wallahil azim. Endilla háiya corom sára Rohingyar murubbi. Mog bagi tuáñrare ki hók dito? Mog bagi ókkolore duniya accept goijjé, Mogor dec hoiyóre mainné, hodún terrorist group. Ítara hon duniyar ete Teyamumi party óiye de. Ítara zendilla Teyamumi party, tuáñra Rohingya óiye de, añára Rohingya party, Teyamumi party. Ítara gorí faille Arkanore azad tuáñra kiyólla gorí no faro? Ítara tuáñra de, ítara háilla minna tuáñra hísabe. Tuáñra Borma azadi faiyóre tuáñra zeduggún tonzim ókkol uilla, zeto zeto powerful ókkol, party ókkol uilla, in tuáñra tuáñra gorí fara óito de. Begairot hotá ken, endilla begairot hotá ken, in fúintu corom lage wallahil azim. Tuáñra ki buli Mog bagir hañsé statement lekíyóre tuáñra házir gorí tar bó maga goror, tuáñrare hók dibolla. Military hókumot óiyore tuáñrare no de hók. E Mog bagi hín tuáñrare ki hók de? Ítarar hók hoilé ítara hoi fare nai zo. In ki gora dóijjo tuáñra duniyar muntu? Statement yiánor dóriya buzá zadde, in de asé Rohingyar murubbi ókkol Mog bagir loi cúrut lóti milai asé. Milai asé de honó athó athá sára, honó sobut sára, honó wada sára nile milai awo. Híne e Mog bagi ókkolore hók, e Mog bagi ókkole Rohingyar hók dibo hoilé yó, hín honó hagos fottor nai, honó athó athá nai, honó sobut nai, honó guarantee nai inor. Decóre tará azad gorí bade Mogore zona hoile, Rohingya hoile ki, añár decór ki Rohingya? Bengali kol tuáñra táile, táile zagói. Eén hoibo de lati mari. Er kissú goróni nai. Kissú goróni, añára cúrut moti banai no fari. Rohingyare hók dibo de yián zodi tarár loi mili, tará zodi tarár loi añára bokabos gorí fari, maramari gorí fari, tarár loi Mog loi zodi añára hono ekkán hagos fottor gorí faitam, tóile duniyar moddé añára document dahái faitam de Moge añára hók dibo hoile yián oddek hoi faitam. Héndilla ekkán sobut nai. Tó tuáñrar zubanor hotá rakíbo, yar age no rakí tará wada hélaf goijjé, ehón goríbo Moge ine. Borma tarár dórmo goi bade yó Bormar loi wada hélaf goríyore, ítarar loi munafiki gorí, ítarar loi goddari goríyore dase decór hári loi baijjé. Hé, tuáñra Rohingya kó musolman óile óiyore bade yó tuáñrare ítara hók der de. Mog bagi hók der de. Rohingya kó óiyore. Dilottú hín dui fela goi. Koume beci deri ói hín dui fela de. Koume dui óre bade koume ya nizor hók olla buli zodi jihad gorer de buzí diyore buijjó né. Tuáñra kena aijjó buzón no óiyor. Duniyar moddé ar statement nela hín corom no gore, háiya corom asé no tuáñrattú. Koumor dase Rohingya koumor activist kúla de beçain. Hín tuáñra activist gorer laik né tuáñra hín. Hon terrorist, hodún terrorist group to tuáñra ki buli statement tuli hók magor. Allar kuduroti. Tar bála Rohingya koumor dase ziba genocide óiye hoire ICC, ICJ court or maze, duniyar criminal court or maze case soler. Héçe dorhas goro goi na. Ítara to mago goi na. Ítara duniyar insaf kari hisabe ítara kissú gori fare. Duniyar kanun mozin. Mog bagi ókkole tuáñra ki gorer de? Ítara hók der de. Duniyar law mozin genocide goijje de koume hoire dase ICC, ICJ, United Nation e kular magai dase, lodi lodi fare Rohingyar hók. Buijjó né, kiyólla tará tuáñra power, duniyar tará Allah bade, nauzubillah, tará duniyar maze law, rule kaida kanun banai de, he mozin, tará lodi fare de, buijjó né, ítara gori fare de. Mog bagi hodún terrorist group hín ottú ki buli tuáñra statement tuli ore, hók magor, ó begairot ókkol, ettór begairot ókkol Rohingyar koum hín, Rohingyar murubbi hín. Háiya corom asé na tuáñrattú. Hátor maze háru findi, théngor maze théngor háru findi, naful findi, hamul findi ore. Olor maze rana bara goro goi. Rohingya ókkolor gulami goro goi, Mogor gulami goro goi. Tó betor óibo. Rohingyar activist ar no hoiyo tuáñra. Beci háiya corom óile, beci dor coromor hotá. Ettór ekkén begairitta manúic, ekkén begairitta añárar Rohingya koumor e murubbi hín, ekkén gairot kene tuáñrattú fotó nai. Arkanor zominor tuáñra ettór lamba forsut fai, Bangladece tuáñrare forsut dil. No de hoódde íte bekuf, íte kissú hoi no fare, íte duniyai no deké. Mogor age tuáñra Rohingyare forsut dil, tuáñra munafiki bebiyani gorónor zoriya, Allar niyamotore tuáñra cúkur no goró, Allar niyamotore cúkur adai no goró tolla, tuáñrare Bangladec zominottu mitai félai de. Tuáñra nizor mufad tuwai de tolla, koumor faida no tuwai de tolla, Allah yián borkot no, tuáñrare gozob aibbe de. Mogor age tuáñrare forsut dil Bangladece, Bangladecor bannai gori no fariba. Bangladece tuáñrare Mogor age forsut dil. Tuáñra yiánore kodor no goró de, etolla tuáñrar uore Allar gozob aibbe de, buijjó né? Aijja Mog bagi tu, Mog bagi hon terrorist group hín, tuáñra statement tuli hók magor de, begairot ókkol. Háñr findi goi, théngor háñr findi goi, átor háñr findi goi, naful findi goi, hamul findi goi, begairot ókkol.